When Samoans first began coming to the United States in the early 1900s, they were looking for a place to belong. They found home with family, and as those family circles grew, they found it again with their churches. Over time, as Samoans became part of life in America, many found themselves living between two cultures, connected to both, yet not fully at home in either. This place, Ioto offers a place to land, a place to breathe, and a place to belong. Second Samoa is your home away from home. Talofa Sufoina. Ia, talofa foi lau susuga i le faafeagaiga fomai, malo le soifua manuia. Ioe, malo le soifua. Alafai mai foi i lenei taeao matagofie o le Alii. Ia, ina fola maia le tofa i ina i lau susuga. Ia. Ia, o lea foi ua alo mai le maimoaga a le atunuu i nai mataupu foi o le a ta faasoa ma fetufaai e fofola ai le fala i lenei aso. Ioe, pei o le mataupu muamua lea i luga o lau o lau docket mo mea o faalavelave faa-Samoa. O le mea ua leva ona tatou ola mai ma i tatou, o le faalavelave pei o le upu lea e ave i so o se mea lava e faalavelavea le soifua lagilelei o tatou tagata ma le soifua filemu, e pei o le maliu o le tagata, e pei o se faaipoipoga, e pei o se fotu tupu. E tau uma e tatou nā mea o faalavelave. E peiseai o le faa-Peretaniaina o mea o interruptions. Mo O la e lelei lava le soifua ae te i lava ua tau mai ua oti le toeaina o le aiga. Ia, ona faapea lea se ua faalavelave alii lenei. So e pei o le mea la ua ua pito ai i luma ia lenei mataupu i le ta docket i lenei vaiaso ona o lea ou te ala atu ia te oe i le sootaga lea mai Las Vegas, le report lea Harry Reid i Nevada. Na ou sau i le faalavelave o lo matou aiga, o le maliu o Tagaloa Suaesi, tausaga. So o le mea la lena peiseai e fresh ai lava ia au le mataupu lenei ona o le tele o tatou tupulaga talavou ua faatuatuanai faalavelave. A tau mai loa se faalavelave ia ua aloalo mamao. Ia. E faapea tala ou te faalogoina. I don't remember who died. I don't, who is it that died? O latou fesilisili e fesili ai i o latou matua po o matua foi o latou matua. Pe aisea ua sao ai le saofaga $100, $200 a le tamaitiiti e ave i le maliu o se tagata latou te le iloa. Latou te le iloa. Mo. Ioe, so pei o le natura la na o faalavelave faa-Samoa. A tetele lava la faalavelave i tagata o lo o saofafai i suafa tetele o aiga, ia faapena foi lava ona le tau i lalo ia le influence o tagata ia ia i latou o lo o feagai ma le sasaoina o ni tupe mo faalavelave. So e pei o le mea la lena ua ou manatu ai se i ta felafoai i le faalavelave faa-Samoa, pe aisea ua sesegi ai ia tupulaga, po ua soona fai foi ia faiga faalavelave. Ia, pei o le mataupu lena ua mau fautafa lea i lenei taeao, e tele le mataupu, ae Ia. taasi i lenei aso manaia. Malo, faafetai. Taua le mataupu ua e manatu Mrs Bowen e fai ese felafolafoaiga ma faaali ai lagona. Ia, aemaise o lau susuga foi le faafeagaiga fomai o le isi lea tagata ou te faaupuina ua malamalama i le uiga o mea nei a le tatou atunuu, pei o faalavelave. Ae pei e manaia la si vaega lea ua e tapena tatou ta te felafoai ai i lenei aso, ona o le vaai foi lea agai i tupulaga fou o nei aso. Pe aisea ua manatu ane ai e faamaumau ana oa, faamaumau lona malosi, faaalu ona taimi i se, ia pe afai o se maliu, o se tagata na te le iloa. E pei o se manatu la ua mafai ona tupu i le taimi lenei, o le mafuaaga lava e mafua mai i tagata matutua, o latou matua na fanauina. E le i mafai ona o latou faalauteleina lo latou faailoa i tupulaga ia ua o latou fanauina mai, o le soifuaga lea o Samoa. E taumafai lava e putiputi ma pipii i totonu o le lio lea o aiga faa-Samoa, ua le gata i na o matua ma fanau, ae e lautele le upu aiga i lo tatou lea siosiomaga faa-Samoa. E pei o i ina na lape ai matua, ua faatamala i latou e osi aiga ma faailoa i o latou fanau a latou piitaga i tagata i tua atu o le lio lea ua na o latou lava ma latou fanau. E pei o le isi lena lave tele lava o lo o ua i ai lo tatou faasinomaga faa-Samoa i nei ona po. Ua pumoomoo lava le soifuaga o tatou Samoa. Ua na o le tama lava ma le tinā ma lana fanau o lo o gata ai lo latou, ia, ona taumafai loa lea e vaai agai i tua atu. Ia ae paga lea, ia, ua matutua le fanau na faatamala e le i faailoa muamua i ai. Ia ma le isi lava mea, o le le agai i ni faalavelave tutupu a aiga, i ni mea fai a le aiga. Pei e foliga mai e faapena lou lagona, ua faatamala lava matua, tagata matutua. Ua avea le omai agai ese mai ma lo tatou atunuu e saili manuia i nei atunuu, ia, ua pisia ai i le lanu lea o faatululuga. Ua na o le lotoifale lava lea o lo o ave i ai la latou faamuamua, ia, ma la latou foi, lo latou foi malosi. E pei o tulaga ia Misi e tau amata atu ai se manatu i lenei taimi. Ioe, aua e sui lava ia faiga ae tumau pea faavae. A faapea o le mafuaaga e ala ai ona fai faalavelave o le osiosi o aiga, ia e tatau ona fesili tatou po o se auala lelei lea e osiosi ai aiga. Aua o le muagagana ou te, I'm sorry, not necessarily o se auala lelei, a o se auala aupito sili ona talafeagai lea mo tatou i fafo e osiosi ai aiga. Aua o le gagana lava ou te faalogo ai foi pea i faalavelave ia, e le gata o lena pei ona ou fai atu i le amataga. Ia, e fesili tagata po o le a le mea e maua mai ai. Pei o le isi lena, e pei se i ua i ai se manatu o le mea lea o le osiosi o aiga, e mafai foi ona maua mai se isi auala e ese mai nai lo le $200 lea o le a avatu nei, o se mea e suegata ia le tupe. So e pei o isi na mea e tatau ona fesili ai tatou, o se auala sili ea lea e osiosi ai o tatou aiga. Ou te le o, o le tali la o le fesili lena, ou te le o iloa pe i ai se isi auala e osiosi ai o tatou aiga e ese mai nai lo le fai faalavelave. Aua e fai la lau tala i le faalavelave lea na ou alu ai nei, e pei o tagata e lolotu i le LDS i St. George, e i lalo latou lava manatu e faamama mea. E leai se faa-Samoa na faia, ou te le i vaai i se ietoga o tatala. Ia, O te vaai atu lava la, ia e omai lava tagata. E omai la tagata e galala i le upu, pei o le isi lena value o mea ia, e le gata e oso ai e se i faalogo ai foi i latou a o fetalai mai ia auauna a le Atua i le tolotolo lea i le va o le tagata ma le Atua, le va o le oti ma le ola, le tolotolo lea e tuaoi ai le tagata e faatapulaa ona taimi ma le Atua e faavavau o le Alefa ma le Omeka. So e pei o isi nā mea na I think na maua e tagata e ese mai nai lo le mea le faalavelave le sasao ai tupe ma toga i tua o lena ua osiosi ai lava o latou aiga. Ae a maua la se isi e faamalamalama lelei atili le mafuaaga e ala ai ona faia tatou potopotoga ia ma mafutaga, ia ona suamalie laia o le mafuta ia latou. Aua o le isi lea mea Sue ou te nofo pea ma ou mafaufau, o le aiga ia is the most basic organizing unit of Samoans. So o le faigamalo aupito sili lena ona amatamea i faigamalo a Samoa, o le a o lona aiga. A oo mai loa la i malae tetele ia pei o Amerika e 330 miliona le aofai o tagata i ai i totonu. Ona sue loa lea e le tagata o se isi organizing principle e organize ai ni tagata se toatele atu nai lo le aiga po o le au aiga. So o le mea la ua ou iloa, e pei o le mea lena lea na organize ai ia le principle lea e le gata o tofa manino o le Ekalesia, ia a o le e pei e value e latou ia le fesootaiga lea e tau o le basic principle. Le ua oti le tagata, ua peia le taualuga, ua siisii le gagana a le atunuu, o upu e le masani ona faaaoga a o la ua togi nei i totonu o le utuvagana. Aisea? Ona o lea ua tau lava tatou i le tumutumu o mea. Lea ua ave le agaga o le Atua o le pule faitaitoatasi, faitoatasi e le Atua. So faaumiumi la lau tala, ona e tatau ona tatou mafaufau faapena, aua e toatele tagata sa i le maliu lea. E toatele atu tagata ou te le masani ai nai lo tagata ou te masani ma aiga ai. Ia, ae na laga ai foi lava nisi manatu foi ma isi fesootaiga e le i iloa muamua. Ia ua omai la tagata talanoa mai, e ese foi lava le mafanafana o le aiga ae potopoto. Tau mai gafa fesootaiga. Anyway, so o le fast forward la i le mea lea e nonofo ai tatou, o lea foi e fai faalavelave faa-Peretania. Le tax lea e totogi e oe pe a faatau lau meaai, o le faalavelave lena faa-Peretania. O le uiga la o lau tala, e ao uma lava e le Malo the next organizing infrastructure ia la tatou lafoga, ia ona fai ai lea o tatou auala, o le sewer system, o le suavai, o le kesi, o tupe na e alu ai. Ae a o atu la tatou e omoomo le auala, ia ona fesili loa lea pei ona fesili le tamaitiiti Samoa, o le a lau mea e maua mai le faalavelave lea a tatou Samoa e fai? Ia, o lea lava e ao foi ia tupe o faalavelave a le atunuu. Ou te le iloa po o silafia foi e nisi lena uiga o le atunuu lenei i lana tax ma ana fees ma ana tariffs ma isi mea faaopoopo e tax ai le soifua o le tagata. Yeah. Go ahead, sir. O lelei, e pei e tata'i ou lagona Misi leaga o lea ua ta faasoa i le mataupu lea o faalavelave faa-Samoa. Aemaise la le tulaga lea ua i ai o tatou tagata Samoa ma le tapenaina o faalavelave faa-Samoa i ona po nei, i aso nei. A o e saunoa i lau folasaga umi lea ua mavae atu, a ua oo ou manatu i le amataga, i le upu foi lea faapea o Samoa o le atunuu ua uma ona tofi. Afai la le fesili, tofi ia, o a mea na tofi? A o ai na tofiaina? Ia e mafai lava ona o tatou toe mafaufau i uluai tagata Samoa na amataina le atunuu lenei ua taua o Samoa. Aua e leai se isi o tatou na mafaufau ma ia silafiaina ma iloa o le a avea i tatou ma tagata Samoa. Tatou fananau mai lava o tatou o Samoa. Ae pei ua ou mafaufau faapena, afai o tagata ia na uluai Samoa na o latou faafaileleina le aganuu lea, le tu ma le aga lea, o lona uiga, o latou na tuu tuumatamagaina mai i lea tupulaga ma lea tupulaga o tagata Samoa, ia faalavelave ia, ia o latou tofi ia. Afai la o le fesili, o fea e aumai ai tofi ia? I lou la iloa i le taimi lenei, o mea uma lava e mai le Atua. Pe afai tatou te talitonu e leai se malosi i le tino mafaufau o le tagata e na te fatuina ai se ma faatulai se mea tele e aunoa ma le Agaga Paia o le Atua. E ui ina e le i iloa e o tatou tuaa na mua e i ai se Atua na ia faia mea uma. Ae afai la o tatou tofi ia na aumai e le Atua i o tatou uluai matua, lea la tatou te solisoli mulivae i ai, ma o tatou taumafai e faatino pea, ia ona tau mai loa lea i le upu lea na e saunoa ai nei, ua faamuagagana, ua faafagogotagiao, e sui faiga ae tumau pea faavae. Aua afai o le aganuu na i ai i le amataga ina ua fai tofiga ia, o se aganuu e le tupu ai se fesili faapena, o le a la lau mea e toe fanau mai lau 200 lea o le a ave? Aua e pei e faapena ia le manatu lea i le osiosiga o aiga Samoa. E te alu lava e foai e aunoa ma sou mafaufau, ma sou iloa, ma sou manatu i ai, o le a toe maua mai se taui faasili nai lo i lau 200 lena. Tai pei o tu ma aga o faalavelave i nei atunuu, fesuiaiga o tupe, e ave lau tālā ma lou manatu e toe fanau mai ai se isi tālā ma se faasiliga o lau tālā lena. A i le soifuaga lava ia faa-Samoa ma le tapenaina o ona faalavelave, e leai o le faletupe lea o le tagata Samoa, o lona aiga. E alu i ai e ave mea na foai e le Atua i lona malosi ma lana sailiga, e fai faalelei ai la le, e te alu e invest lou malosi i mea a le aiga, e aunoa ma le manatu e toe maua mai ai se faasiliga. Ia, e pei o nai vaega na, ua tele ina suia le faavae mai anamua. Ia, o le fesili tele foi la, aisea ua saga tupu ai pea la le manatu lea, ona ua soona fai ea faalavelave faa-Samoa i nei aso? Ia, tele lau folasaga, so, pei o le mea lena na e taua o le tofi. Ia. Le tofi. Ia, ona fai mai loa lea o faalavelave e manaomia ina ia faatinoina ai le tofi. O le saoga lena o le Ia, ioe. Lafo. So, faaaoga la ia faalavelave e faamausali ai, faataunuuina ai le tofi, e faamaonia ai le tofi. Ia, o le tofi lava ia mai le Atua. Ia, o lea la ua fesili nei le tagata po o le a sana mea e maua mai i lona tofi. E ua ou manatuaina ai la ia le exchange a Iakopo ma Esau. Ua la Esau o lo o ia te ia le tofi o le ulumatua ua fia ai, ona faatau loa lea o lona tofi i nai mea mumu e tali ai lana sua. Ia ua tatou iloa le tala, e le i faaauaua ia Esau ia le le feagaiga ma le gafa o Aperaamo, ia ana faaauau ia Iakopo. So lea la tau puepue atu ma tau faavasega ia lau folasaga. Ia, so e peiseai la e le tatau ona fesili tatou po o le a se aoga o le tofi. O lou manatu lea. Aua pei o le mea lena la ua nei e tamaiti, o le a le aoga o le faa-Samoa pe a faapea e leai sau galuega e maua ai. E sili ai le tapena o lau nanu. Ia, e taua le vaega lea ua oo i ai le ta faasoa misi. Aua e, o le mafuaaga e le mafai ona tupu ane ai ni lagona faapea i le tama ma le teine Samoa ua soifua ma ola ae i nei atunuu. O le vaega e taua i lou lagona e tatau ona manino lelei i ai tupulaga fou ia, o le malamalama i le mafuaaga o le tofi o Samoa. Aua a faapea, na fai lava faapea e le Atua Samoa. Na fai lava faapea ona tofi ia, o lana aganuu lea, o le maopoopoga lea e maopoopo ai aiga. Na fai lava faamaopoopo faapea e le Atua o tatou tagata mai o tatou uluai matua. Aua o le mafuaaga foi lena e pei e ese ai lava la tatou, o tatou tagata Samoa i lenei vaitau. E ui ina o lo o tele ia mau felanulanuai o suiga o le soifuaga i nei ona po, ae pei e i ai lava le mea e toe mafaufau i ai le Samoa, leai o lou ola lea. O lou ola lea o au lava o le Samoa, e i ai ana aganuu, e i ai mea e malu ai. O ai la e malu ai? O ona aiga. Aua ua i ai lava ni aiga Samoa faapena ua le o toe pipii i le aa o lona faasinomaga o ia o le Samoa. Atonu o le a ou loto tele ou te faailoa le tulaga lea e faamaonia ai lau tala a Miss Powena. E i ai tagata o lou aiga i inei, ua le o toe iloa po o fea o i ai. Ua uma atu ia matua, na gata ai le osiosiga o le itu lea faaaiga, a o fanau ia ua i ai i aso nei, ua le o toe iloa po o fea o i ai. O la latou te iloa lo latou faasinomaga, le aiga o lo latou tama, aiga o lo latou tinā. Leaga la o au ou te tau i tagata ia ona o lo latou tama. O fea la o i ai i le taimi lenei? Ua le iloa. Ae talosia o lo o pipii agai i lo latou gafa faaletina. A o le mea moni lava, ua i ai lava aiga Samoa ua faapena. Ua le iloa po o fea o i ai. Ua ola pei o olaga o tagata o nei atunuu. A fai la le fesili, aisea? Faatamala matua ia ua i le eleele. Ona e atonu na gata ala latou osiosiga o lo latou aiga i le lio lea, ua na o le tama, le tinā ma le fanau uma. E pei la o tulaga na e popole ai lava la ona o faalavelave ia faa-Samoa. Aua o lea e pei ua leotele mai la le fesili lea, o lo o faapea nei le tama ma le teine, o le a se isi mea e toe fanau mai i lau $200 lea? Ae aisea o le a ou faamaumauina ai le 200 na ou usu ai e le i malamalama ma anava mai e le o o la e pogisa, i se maliu po o se faaipoipoga a se tagata e le iloa e ia. O fesili na e tatau lava ona tali, ae o le vaai lena i ai a lou matai Samoa, ia, ona ua augata ia matua na soifua ma ola i le atunuu e faailoa i a latou fanau ua fananau i lenei atunuu, ua augata e toe foi e osi aiga ina ia avatu i ai tamaiti, faamanino, faamalamalama i ai. Leai, o le mea lea, o le tofi lea o Samoa ma le oseosega o aiga, a ave lava i ai se mea e aunoa ma se manatu e toe maua mai se faasiliga. A faapea o le a se meaai ua tapena i o i le taimi ua faatino ai le faalavelave, na pau lava lea. Ia. Ioe, ia, tele foi lena, lena, o le isi mea ta, ta polokalame e tatau ona iniini taitasi. Ia, ia. Tele le mea lena, e pei o le isi, le isi, le isi galu lena e fati i tua e pei se i o le sue o se isi e blame ina. Ou te manatu o le laau lena o lo o tele ai na faaaoga foi e tagata ae tafefe i se society e le o toe faaaogaina e latou lena laau o le a, o le tuuai i le fafine na aumaia ia te au le, le, le fua o le laau ua ou aiina ai. Ae a le ilo la le, le mea lena, ona, ona fai loa lea o le isi fesili. E mafai ona ou fesoasoani. How can I take responsibility? E pei ou te manatu o le, o le, o le, o le laau lena mo taimi nei. Because ua ou vaai la i, i, i le faalavelave lea i tagata e le tau faatonuina. E ala ona omai ona e fiafia e omai, ia e omai malolosi foi. O, o, ia, ou te vaai atua, e leai e le, e le malamalama tele tamaiti ia mai, mai Oklahoma i le gagana Samoa, ae e i ai lo latou naunau, o mai vaai atu o sulu mai ie, faaali mai a latou taulima. Ia, ou te vaai atu ai tagata, e le ni tagata Samoa maoi, ae peiseai o le latou lea, latou lea contextualize ina o le, le aganuu faa-Samoa. Ina mai ala talatalanoa ma, ma mafaufau, ae, ae peiseai o, o lo o ia latou le, le mea lea, e le o, e le o blame ina e latou o latou matua ai. A lea ua mai fai mai, okay, let me take this responsibility. Ou te sau i le maliu o uncle, se i ou faalogologo po o fea o i ai le aiga. So, e tele nai tafa na na faalogologo atu i ai, aua e, o le, o le, o le, o le fai o tatou o le tala e le tatau ona fai le fesili lena po o le a lau mea e maua mai ai i, i aiga. I think e misi ai e tatou le, le faaali manino i le mea o lo o i ai tagata. Aisea leaga o le mea lena na i ai tagata. A faapea la e le talitonu, ia faataitai ona, ona test. Aua e leai lava se isi o toe manatu faapena i lau lea faamaoniina o le, o le, o le, o le structure. Afai foi lava e aumai ni a latou saoga, ia e vaai atu lava e, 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 e lailoa, e lailoa, e le foai, e le foai lelei, a la e sau mai le tiga. So e pei o le, o le mea lena lea ou te tau fai atu ai e, e tatau ona manino le tatou vaai ma tatou vaai moni lava i mea o lo o tutupu, ia ona fetuunai ai lea e tatou le upu moni ma le upu e faale-moni. Ia aua e tuusaoloto i tatou i le upu moni. Ia. Faalavelave faa-Samoa, e pei o le a map le faalavelave faa-Samoa i faalavelave papalagi, ia ona tatou iloa ai lea o le latou tax system. O le isi la mea tatou te iloa, e le o tagata uma i le atunuu lenei e totogi a latou lafoga, pe totogi foi le pasene e sefuluai e pei ona afaina ai isi tagata o lo o itiiti a latou tupe maua. Ou te iloa po o tau maua le uiga o le manatu lea, e fai lava si umi o le siusiu lea. O le uiga o lau tala, o tagata maumea o le atunuu lenei, e le o i ai sa latou lafoga e totogi, o lo o maua e i latou togafiti e faalafi ai ia a latou tupe maua mai le aapa atu a le, a le, a le, a le lafoga. So, o le mea lena lea ua tupu i le atunuu ona e 300 miliona, 330 miliona le aofai o tagata i inei. A Filipi la i le faa-Samoa, e i ai tagata o lo o net positive i faalavelave. E lo'u manatu matou ia le pito i luga e pei e net positive e gase mai uma i ai ia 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 tupe o faalavelave, ia toga lelei, tofa tetele. E pei o le uiga lena o lau tala, e i ai lava tagata e pei foi ona i ai tagata maomeo o le atunuu lenei e laveaiina mai latou mai le lafoga, e i ai lava tagata i le faalavelave faa-Samoa o lo o net positive i mea ia. Ona fai loa lea o le fesili, a faapea la o oe o lo o net positive i mea ia, o le a launa? O le a launa? Aua e uma la ona ao e tama sasao ia mea i le pito i luga e leai sa latou, ona ua leai sa latou lafoga e lafo, ona fai lea o latou foundation ina toe taavili mai lea o le tupe i tua. Ona o le tax system i inei e fesoasoani e encourage ia le toe faafoi o laau i Matautu Sa, let's say. E fai la le manatu a tetele loa tatou aiga ma māmā le avega mo tagata ua pei lava la tatou o se nuu, po o se city, po o se county, po o se state. Ia ona faapeina loa lea ona tatau ona fai. Ao le lafoga, faalelei laueleele, faalelei mea e nonofo ai tagata, ia ona toe tufa laia o tupe i le pito i tua. Pe ua tele lena piece ae tuu atu i ina e o lea ua lata i le 30 minute le ta faasoa. Ioe, e le se mataupu e le se mataupu faigofie le issue o ta fetufaai ai nei, Misi, ona e o le tulaga lea o lea ua i ai ia o le tatou lea faa-Samoa ma le faatinoina i nei ona po. Silasila i ai, aua e pei e mafua ona ou taumafai pea e laga ia ou lagona i mea lea ua i ai i lau lava lea matau ia le faa-Samoa i aso nei. Ia, ou te le ne e fai ou lagona e tusa lava foi pe le fausia e lou finagalo. Po o ai lava foi e faafofogaina o ta lagona ma le ta fetufaaiga i le... Ae pei o le itu lena i lau matau, aua e tatau lava ona laga i luga o le manatu lea, aisea ua tuu fesili ai ia tupulaga i nei ona po, o le a le uiga o lea faalavelave? I lou la lagona faatauvaa, e ao lava ona faamalamalama i tupulaga, o lea e tuufesili i nei aso ua matutua, fai aiga ua fai foi a latou fanau, ua atili ai lava ona pogisa nai tupulaga Samoa fou i nei ona po, po o le a le uiga o faalavelave faa-Samoa. Ia, e pei la ona ou fai atu ou te le ne, ou te le palaai foi e fai lau, e faaali lou lagona, ou te tuuaia matua ua, tulou foi o latou aso. E le faapea ua ou taumafai e toe lalaga mai i luga mai o latou tuugamau, ae ou te tuuaia latou. E le i lelei ona o latou faailoa i tupulaga fou i aso nei. Ia lena e te saunoa mai, ua omai tupulaga fou mai fea, mai fea. O pau lava le tulaga lea e manino ai le silasila ma le tagatagai atu i ai o Samoa, ona ua sulu mai le ie. Ona ua faaali mai mea ia e tata i tino e iloa ai o latou o Samoa. A o se malamalama ma se manino atoatoa i tu ma aganuu a i latou o Samoa, ia, e tatau lava ona lava se taimi e faamanino ma faamalamalama ai, leaga e le i lelei ona tapena mai i le uluai taimi o lo latou talavou ma iti mai o latou soifua i totonu o le lio o lo latou aiga. Lea la e pei ua tau aumai ia tu ma aga faa nei atunuu ua tatou ola ai, aua o le mea moni lava, o la ua matuai lava lo latou iloa i ai. E ui ina e le o manino foi i la outou silasila o lo o outou mataua mea ia o Tulafono a nei atunuu. Ia, o le mea moni lava ia i le tupuaga lava ia ma le soifua faa-Samoa o le talavou, ia aemaise foi o tatou tagata, e leai e le o matuai iloa ma manino po o le a le ituaiga. Lea la ua i ai le faamatalaga lea, e leai se faa-Samoa. Ia e lelei, e ao foi lava ona matuai faamanino po o le a tonu le uiga o ia upu, leai se faa-Samoa. Po o mea uma lava la e oo lava i le gagana o le a le talia i le faiga o faalavelave a Samoa. E pei o nai ou na vaivaiga i le mea lea ua i ai le ta mataupu. Ia, e le ni vaivaiga mea na. O malosiaga na, aemaise lava pe a faapea o lena e te tu ai i luga, aua e le mafai ona vaivai. Ia, ioe, leai e tatau lava ona faailo ia le leo lena. So e pau lava le limitation o le time and space. O le le lava o taimi, o le le lava o avanoa, ae tatau lava ona faailo. Ae ala i luga o le mauga o manatu, e tatau lava ona tatou let go o manatu e peiseai e le ni mea moni. Ae se i focus lelei lava tatou i manatu moni, aua o manatu la na e tuusaoloto ia i tatou. Pei o le, e le ni upu upu ia o upu o le tusi. E iloa e outou le upu moni, ia ona e tuusaoloto foi la ia moni. So e pei o le mea lena e, ae leai e tatau lava ona fai pea ia le manatu lena. Ua tele auala e mafai ona aoaoina ai tagata, ma e pei o le isi lava lena mea lea ou te vaai ai nei ia i latou o lo o paluina le AI, o lo o taumafai lava latou e tape i lalo leo fitifiti vale e le fetaui ma la latou tofa manino. E aumai lava na o pusa e 5 e siaki e oe. A faapea la o le pusa e tatau mo oe, o le pusa e le o i ai i totonu numera 7, ia talofa e la, ia aua o le a le mafai la e oe ona faamaoni le pusa e siaki, leaga na o le 4 pusa e aumai e le computer ma le AI. So o le mea lena lea o lo o tatou ola ai. Ia, o lau tatalo ia tosi ninii pea e i latou o lo o faia lenei faiva, e le gata ia lo outou vasega o tulafale, ia faapea foi le matou vasega o faifeau. Ioe, o se faalavelave uiga ese foi le faalavelave, o le uiga o lau tala e pei e luu tupe, e ui lava ina laiti peiseai e le o i ai ni tagata Samoa, Samoa moni. Ae ou te vaai atu lava e fai fiafia lava ia latou mea, uma o i le faleaiga. Ou te le iloa foi po o le a le uiga o le muagagana lena e leai se faa-Samoa, aua e sao ai lau saunoaga e tatau ona double click, aua e mau uma lava na tele na fai i le gagana Samoa. Pese foi a le aufaipese na peseina ai le sauniga, ia e pese lava i le pese Samoa. So e tatau la ona aua le toe faaaogaina e tatou le upu lena o le faa-Samoa. Or e tatau ona double click po o le a moni lava le mea lena e faasa mai ina ua fai se faa-Samoa. Because I don't think o le gagana, leai. I don't think o pese, leai. E i ai le mea lena e taofi mai. Aua o le isi la mea i tua atu i ina, faamama ona e alofa i aiga. E pei o le isi lena muagagana na ou matauina i le faalavelave lea. Faamama ona e alofa i aiga. Ia, ua ou nofo foi la ma fai lau lauga, ua ou siia le upu lea a le alii lea na fai le Luka 17 le fuaiupu 33. O se faapelepele i lona ola, e maumau lea ia te ia. O se faamaumau lona ola ona o au, ia e maua e ia. E pei o le upu lena e na aumai e le agaga e ave i le sauniga ananafi. Ia, ou te le iloa, pau o lau galuega o le lulu. Ia, ia e piki ma faaaoga ai. Ia pe leai foi. Moni. Ia. Ioe, ua te lagona ua tele foi nai aso ua ta faamauina i lenei aso i le tapa e aso ua fofola. Ae faafetai mo le mataupu, aua e i ai le manatu e tatau lava ona talanoa pea ma talanoa pea i lenei vaega o le o tulaga i faalavelave o le tatou atunuu. Ia, ae faafetai mo le mataupu foi ua e laga mo le ta feiloaiga i lenei taeao, Misi. Ia. Lelei, o le a faamau i i le ta lalaga. So, mo Ia. Lelei, faafetai. Thank you for spending time with us. If you found this content helpful, please like the video, share it with others, and subscribe to the channel so we can continue bringing these insights directly to you. Ia outou manuia.